Seneta wa Meru Kadhuri Murungi na uwetanethirite akiuga chokera Kenya atigira nindi na ukarithia nthi ngavana wa Meru Khaira Mwangaza na MCAs kenda guchwa ntaira ya makarika yeoro. Era Kadhuri augite ni aibu na igirine nindi bakite kaunti ya Meru tirirega akiaria na mwandiki munene nende akiaria nwe mwandiki munene wa kiama kia Bazo Akili Mugambi imanyarane rete atungire bo Meru kwatanira na utiandeto china ndoni. Keri karo mwanya Kadhuri Murungi seneta wa kaunti ya Meru na kiama kia UDA kirani kibaba bangine na bunge kaunti ya Meru na Wakili Mugambi Manyara mwandiki muno wa kiama kia Mbas kirani kibaka inde na bunge wa kaunti ya Meru ibariritie karikala ya ntuko yogoro arabugwete kono batu bongo atendo ya kwe nempwe nonto kaunti ya Meru endere ojo babarai etitoria kwendekana ngwataniro na ndikuona kwina thinene no nontu kira MCs bakwenda ni gukaranthi na ngavana na we ngavana ndamuromba tu kwa heshima kuu na bae kanya kau akarenthi mbere na leadership ya county assembly nikenda bombo kwaraniria na kumenya nara thine riu athithia mucemanio junthe jwa MCA betu bonthe kinyuka nthi kindogo jinyie yora wainyiagia reo chwa kakuro ugeta kirantu mashinani winyiye umenye atongeria baba thuri na bathuri kenda beja gwitanira ngwi na ugwe na kethira no promise re everyone ndio kamia milioni 100 tafadhali kurukieria mbeca kiri atongeria baba thuri ba want MCAs itweterete muno kuona ugo implement manifesto eku ugete everyone ndio ukaya na milioni 100 ondo mheshimiwa kiraitwa aja na milioni 20 ugo ugaimbeca kidogo muno ukajitukia milioni 100 ita MCAs bonde ubagaire milioni 100 na wone otithine kethwire o Meru na mugambo jomwe atongere bo bari betikaniritie gavana na rungamiritura kana MCAs batuma ko bagitira Meru ngoge kweja kwa patitikaniria utegete ngavana na kwenda MCAs nikenda policy chiawe na budget na kinya cabinet yewe athurite na kinya operation chiawe chiandi today chumba gwitana mbere bwega na kwenda executive na kwenda assembly ya Meru nikenda mantu yonthe jira thirikari kwenda jombo kurukagwa ni assembly no tegete kinya assembly niyo ni kwenda governor no tuthathayu ura kuri kinya assembly tumba gwitana mbere niyo itena governor no tumaga governor nwe aba facilitate na mbeca cia gwita ngugi kwatwe kuomba kuthithia budget yeku ya county ulika wira Mwangaza wakarau ukambiria kumimplement uti kuinvugu atongeria bangi na ala county assembly no ntuino bari MCAs then ugo no kuwa no gwita ngugi tina atongeria bangi omba kuthithio utiomba kuthithio no ntu sheria eriuga no mwanka county assembly bagukurukirie budget kawira kethira womba kuthura waziri oku ukamwira tonyo obici ativetetwe ni county assembly then ndomba gwitikia leo kuuga no itanire ngui utinae utinatongeria bangi kere Wakili Mugambi Manyara ari goboja kiama kia Mbas kirani kiama kiorega na thirikari ne kaunti ya Meru batina mpoem kana machono ja kwenda kithiria ntetu impeachment no ntubito mibibi ndio mba kuga twambiria kurash into impeachment no ntu impeachment na chide na ingi cia guchokera kura na nkura china ngarama antu bate gwitirwa ngugi bukambira gwita koti bukambira gwita senate tutikwenda mandu je utafadhali tuliuga kareni bugwatanire kabarale mukora ndi bagwatanira nkoro kiejo na nto mwenge Manyara tumurite gavana Khaira Mwangaza ekariojo oni mandu akwithira kawira aete antu banje yawe kana family yewe ngugi no te muntu kaya kwa ngwite bara muntu family yewe thiri murega baishu no murume mwale ongina ndigwi mbondinga ndinga IPA nonge angaiku nonge angai watchman nonge angai driver mantu ya tendikaritie unde Mugambi Manyara nontu ewi true reflection ya kawero da twamwije na niona ande kugetatia ikumira bara batamwije bakumumenya ikwenda gatafadhali wae wangu weje eu ukamenya gitiki kia Meru yombe ugateka ukamenya ki Meru omba utuika driver wakwa ki Meru omba utuika ngandena wakwa ki Meru omba utuika PO okwa na terasimethwa o mwirega wakwa kanethwa family okwa
Kaunti namba 12 kaunti ya Meru na likagite gaga nitonyete mu kujistura ndeguru ya Kenya nonto bondo ya gavana na MCAs nyantuko 63 itadira bakwambere witangoge Kinya MPs bange bena concern nonto banchu itende ajandi na bambira benda kinyabo kwithira kwina amani na kwina ngwataniro na kinyabo bari available tukarande twinde turi elected leaders bonde ba Meru nikenda tumba kuona uria nguyo Meru yomba gwitana mbere bwega nontu Meru ni etu twinde na Meru ikagwa batu tukugwa kambuge nuria ante around nontu ndinguge neome na ndachokera keja Meru kinya ni gukarande na leadership ya Meru County Assembly na kinya ngabana itikiria tukarande nikenda tumba kuona twinde na ura tumba gwitana mbere turi antu bamwe ba Meru ende ambuge kinya Meru na abwe manto yate ka boteri bweri ende kwera wa Kiswahili keugire mtoto akiriria wembe mpe andi bwalirire wembe na bwaewa na andi wembe butema bukarira muno is part of the experience ira bubwirite kumya kenda bukithurana next time buthura atongeria bara bomba kuyitaniria na atongeria bange ngugi nke report la Ntoshoro TV kuma ja kingina ngina kithoke Nairobi mbita Boniface Mongera.